Fañch a Soaz evidon e-tal ar tiegezh. Echu un devezh bras ganto diwar-goust ma oa e Le Bihan da gas da vor da werzhañ. Setu me a lavare da Soaz ma mont a ran da stagañ ar gazeg d'ar satoz evit kas al Le Bihan da vor. Da din lavaret deoc'h ar gazeg en deus un dalvoudegezh spontus. Soñjit 'ta, ha ni en deus a gazeg n'eo ket ret dezhañ kaout permis na Madagaskar ebet. N'eo ket ret dezhañ lakaat gazoal na esañs en enni. 'Vez ket da cheñch an ampoulennoù n'an tra bet james warni. Ha c'hoazh, honnezh a gazeg-se en deus ar GPS. Honnezh a oar an hent da vont, met ar pezh wellañ a oar an hent da zont en-dro. Hag an arc'hant-se a blij maread a Vreñch. Setu staget ar gazeg d'ar satoz, lakaet al leue bihan 'ba ar satoz, ha dao, prest da vont. Ma soaz prest on da vont da vor, hein. Ma, greantasion, hein, Fañch. Setu Eo matreze neuze pa 'pije gwerzhet al le bihan ha 'pije bet prenet un tamm dantelezh bennak din peogwir emaomp o tostaat d'ar Nedeleg. Ah la fin, ya, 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 moaien zo, gwelet a rin. Setu aet da voir, gwerzhet al le bihan gantañ. Aet da evañ bannigoù ken gant Per, Paol, Jakez, o meravanne oa bet, traoù oa bet. Aet da zebriñ lein, drebiñ stripoù. Setu, da c'houde deuet da soñj, ga, war din mont da brenañ un tamm dantelezh bennak neuze da Soaz ya. Setu en garet e fas da vagajenn ha, hog ha traoù a 'ba an devanturenn ha, traoù brav ker. Setu antreet 'ba ar vagajenn. Ha, mont a ra mat en ton. Me zo deuet da welet pe 'mije gellet kaout un tamm dantelezh da brenañ da Soaz du-mañ. O va Doue, lavar an itron, ya, ya, amañ 'z eus, bep seurt tout, bep seurt liv, forzh peseurt, ya, ya, al liv gwenn, re ruz, re glas, re melen. Oh, Ya, ya, mat e vo. Setu il a c'houlenn digafañ, ya, met peseurt mezur eus e peus ezhomm? Un tamm dir an nec'h, tamm un tamm dir an traoñ a peus ezhomm. Enfin, lakaomp un tamm dir an nec'h, neuze un dougen ar bronnoù, quoi. Ya, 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 met ar mezur-se. Ar mezur, ga, 'meus ket mezuret se. Ah, alato a ouezez penaos re penaos a deus da c'heg. Evel d'ar brinig int amañ bet. Oh, brinig, ok, ok, ni n'omp ket chom bord ar mor, mu non. Evel d'ar orañjez neuze. Orañjez? Oh, ma vez ket graet orañjez 'ba ar vro-mañ, ok, ok. Evel d'ar rutabaga neuze? Rutabaga, ma ket hiz ken d'ober rutabaga. Dañ, alato a ouezez lato re penaos ez deus? Krog e peus bet enno? Ya, bo pell zo 'm eus ket graet Evel d'ar beterabez neuze? Oh, oh ga, e, e blomañ va vo e bloavezh ma war bete. Ya, ya, bete ma vo blomañ. Tamañ, tamañ evel d'ar diskouarnioù kikousan, oh, deus ne, ma ket, ma ket, ma ket. Neuze, ha gwellañ tout eo deomp lakaat etre ruta ha bete, quoi. Aze peu près emañ an dimañsionoù. Bon, allez, setu prenet en doug gant ar breunoù gantañ, lakaet anezhañ en e c'hodell, ha dao, aet en-dro da gaout e gazeg evit mont da gêr, setu. E benn ar pennad aod didomp war e komañse gantañ da gaout poan-gof. Ah, e even oa gwin forzh hiziv, er c'hov a-stripoù 'noa graet. Ha setu lakaet ar gazeg e bord an hent da beuriñ, gast da din mont e park en tu all d'ar c'hleuz. Ezhomm 'm eus da da zislavaret un tammig. Setu dav aet en tu all 'ba ar park, Torchet gant e pouch-ha-peuriñ, ha dav. Paeet eo kestion-se sevel e vragez, e lakaet en oa el las-kolo da zalc'hañ e vragez ken. Hag petra reer a-forzh da lasañ ha da zilasañ al las-kolo a deu da derriñ. Setu torret eo la skol gantañ pa edo kestion d'ar re vag. Oh, kalz na bremañ on kollet ha c'hellan ket dalc'h va vragez ken. Setu e oa deuet da soñj gantañ, oh, En dougen er bronnoù Setu, ha pa on sortiet en dougen er bronnoù, hag ar petra en oa graet kia, lakaat anezhañ. Lakaat anezhañ, setu ar bag paour-Fañch da gontinuiñ gant e hent da vont da gêr. Gant ar Fañch bremañ a oa poent din mont da gêr, mod all mai da gavin trouz gant ar soaz ker, vin ken gaet en eur. Setu dav, sae 'barzh a-toz hag a dav. Pa edo e paseal e Landerne e-kichen ar porzh-mor, a wedo unan eno e mortolod e livañ e vask. E laka goudron d'e vask. Ar Fañch atav ken gant an dougen ar bronnoù e-tal ar c'hevragez gantañ. Ata mortolod, penaos ez a jeu ganez? Mat. E ober petra mout aze? Me zo laka goudron d'e vask. Ah, hag a perak? E mod-se a vask az a kalz buanoc'h. Ah, gast diverret on dija va. E, ha va gazeg kozh amañ, ma vije bet lakaet er guchenn diouti, daoust ha ne 'z afe ket gwelloc'h? Va Doue, voilà, mortolod, 'meus ket bet esaet james, met moaien 'z eus da esa. Setu ar pezh a reer, plantañ ar bouchon 'ba ar pod goudron tomm, Allez, sav e loz da gazeg 'ta! Alo, bouchon a reer a gazeg ya. Va Doue, ma pije bet gwelet on eus ar gazeg-se hag a satoz e strinkal hag a tivintal. Hep dale e vedo en gae penn all on. Oh, ga! Kar la mont a ra kalz buanoc'h ha me sa. Ya, ya. Ya, me. E penaos a rin-me bremañ-se evit tapout va gazeg? Hola, mortolod, n'eo ket diaes. Diskenn da vragez ha sav da roched hag a vo lakaet er bouchonad dir da reer hag a dapi anezhi doc'htu.